Chin Connection thlir ngaitu, duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni March ni 27, 2025, tlawngkai ni li zing lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan awkmi pawl tla cu Falam ah ralhrang in bom an thlak rero lai. Ralhrang bom kan tong tiah CNF in an sim. Myanmar ah hna nan ṭuan thlang ding ti Min Aung Hlaing in a sim. PDF in dan buartertu pawl ta ting 400 an laksak. Palestine mipi thawng tlun in Hamas an dokalh ti pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingin kan lo sawm. Falam ah ralhrang in bom an thlak rero lai. Chin ramkulh Falam khuapi lak dovawknak cu Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in a langten an colhsan sung lawk nain thuneihnak latu ralhrang kawngsil pawl cun Falam khuapi sung le dothlengnak sualtu ṭangkhawm mipi ralkap pawl an um ding ti an ruahnak, an zumhlelhnak hmunram pawl cu pehzom in raldonak vanzam thawn bom an thlak rero lai tiah hmunram um ralhmainawr mipi ralkap lam cun an sim. Chin ramkulh Falam khuapi sungah tufang hi ralhrang kawngsil le dothlengnak sualtu Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap karlak ah zianghman dovawknak a um lo nain ralhrang kawngsil pawl cun tlunlam van boruak ihsin Falam khuapi an hel rero ih raldonak vanzam phunphun thawn an rinhlelhnak hmun pawl ah bom an thlak. Tufang cu zianghman dovawknak a um lo nain ralhrang kawngsil lam cun pehzom rori in raldonak vanzam thawn bom in thlak rero thotho. Raldonak vanzam thawn bom in thlaknak ah hin jet raldonak vanzam le Y-12 khal an hmang thotho. Ralhrang kawngsil kut sungin Falam khuapi kan lak theinak dingah leitlun kil li ih um tualsung mipi pawl khal in mah le ti theinak zawn ciar ah tangka lam in siseh, thlacamnak thawn khal kan ṭangtlang hrih pei uh tiah CNO, CNDF le CB ṭuanvo neitu pawl cun mipi pawl an sawm. Chin ramkulh Falam khuapi lak dovawknak cu a liamcia ni 9 November 2024 kum ihsin an rak thok ih tucun thla 5 a kim thlang. Ṭangkhawm mipi ralkap lam pawl khal in Falam khuapi langah rori dingin nasa zetin ṭan an la. Chin Brotherhood le ṭangkhawm mipi ralkap pawl in Falam khuapi lak dovawknak an fehpi ihsin March ni 26 sun tiangah ralhrang kawngsil pawl ih umhmun khuarnak pawl a simi District palik camp, Pengpi palik camp, Construction zung, RC biakinn tlang le sizung tlang pawl cu ralhrang kawngsil kut sungin an la thei zo ih Falam khuapi lak dovawknak an fehpimi sungah ralhrang hotu Battalion Commander le Deputy Commander telin ralhrang minung 11 an thenfai thei ih ralhrang nunglai minung 200 tlun an kaih thei tlunah ralhrang kawngsil pawl hnen ihsin ralthuam 11 an laksak ngah thu Chin Brotherhood sungih ṭuanvo neitu lam cun an sim. Ralhrang bom kan tong tiah CNF in an sim. CNF, CNA thusimnak nei theitu Salai Htet Ni cun Naypyidaw khuapi ah ralhrang kawngsil pawl ih National lungrualnak le remdaihnak an fehpimi NSPNC cu March ni 24 ihsin March ni 26 tiang ralhrang kawngsil sungih an hotu pawl ih hruainak in an tuah. Hi thurelnak an tuahmi sungah ramkhel buainak thu thawn a pehpar awmi tualsung mipi le pawlkom dang pakhat hman an sawm lo ruangah ralhrang kawngsil pawl ih bom kan tong men a si tiah Salai Htet Ni cun a sim. National lungrualnak le remdaihnak fehpitu committee NSPNC ih ṭuanvo neitu NCA kah colhnak ih hminkhennak a tuahtu tlangpar ralthuam kai pawlkom le ramkhel party pawl telin tongpuaisai rualremnak hrang thurel tlangnak Peace Talk 2025 cu Naypyidaw khuapi ah March ni 24 ihsin March ni 26 sun tiang an tuah. Hi thu ah CNF, CNA thuphuangtu Salai Htet Ni cun ramkhel buainak ah a tak ram ih teltu stakeholder pawl tel lonak hnaṭuannak hmuahhmuah cu a lak ih caan cemternak le bangthlak menmi a si. Ralhrang kawngsil pawl in ramkhel thu ih an din ringring theinak dingah rampi hrilawknak cu tui rualremnak an tuahmi puhmawh ah hmangin tualsung mipi le Myanmar ram sung ih dothlengnak sualtu pawl in bum rero thawn a bang aw a si. Kannih lam cun biakhiahmi zianghman kan nei lo. A dang pawlkom pawl cun biakhiahnak an nei thluh. Cuih an biakhiahmi pawl cu ralhrang kawngsil dinhmun in ramkhel thu ih an suah hnu, ralhrang kawngsil an siatbal hnu, caan karlak acozah pawlkom ihsin an suah hnu ti vekin biakhiahnak an tuah. Ralhrang kawngsil pawl in cuvek pawl an tuah thei hnu lawngah rualremnak in neihpi thei ding a si, tiah an sim. Asinain ralhrang kawngsil pawl cun ramkhel thu ih suah thluh ding timi cu a cang thei lomi a si, tiah National Lungrualnak Remdaihnak Fehpitu Committee, NSPNC Chairman Lieutenant General Ya Pi cun Naypyidaw khuapi an tuahmi 2025 kum rualremnak hrang thurel tlangnak ni netabik an neih sun March ni 26 ah a sim, tiah CNF, CNA ih thusimnak nei theitu Salai Htet Ni in a sim. Myanmar ah hna nan ṭuan thlang ding ti Min Aung Hlaing in a sim. Myanmar ram suahsan in ramleng ih hnaṭuantu tualsung mino an tam zet lai ah ralhrang council pawl cun thlatin rori in ramleng feh theinak bikhiah nei ih an tuah hnu ah Myanmar ram sung lawngah hna nan ṭuan thlang ding tiah ralhrang hotu Min Aung Hlaing in a sim. Myanmar ram sungah ralhrang council pawl in hramhram ih thuneihnak an lak hnu ramsung ih hnaṭuan malnak le hnaṭuan ding a um lonak ruangah tualsung mino minung tampi pawl cu pumpi khap khat hrang ruat ih ramleng thlengtu an tam tuk ruangah ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun ramleng ih hnaṭuan duhtu pawl khal Myanmar ram sungah ṭuan ding tampi a um. Myanmar ram sung ih hna nan ṭuan ahcun hlawknak khal tampi nan hmu ding a si, tiah Naypyidaw khuapi thurel tlangnak an tuahnak ah a sim. Ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun Myanmar ram sung ih um tualsung mino pawl cu ramleng ah suak in hnaṭuantu an tam tuk ruangah Myanmar ram sungah hnaṭuantu ding tiang an um nawn lo ih ramleng kan ih hnaṭuan hnakin mai hrang khal ih kilhimnak a umnak Myanmar ram sungah hna ṭuan sawn uh. Cutin nan hrangah hlawknak tampi a um ding ih hmailam khalah camvo ṭha nan ngah leh ding a si. Cuih tlunah Myanmar ram sung ih hnaṭuan ngah theinak ding hrangah fimthiamnak, hnaṭuan ngah theinak camvo ṭha, kutzung thiamnak le ruahnak ṭhaṭha kan fehpi theinak dingah nasa zetin hmalaknak khal kan neih a ṭul, tiah ralhrang hotu Min Aung Hlaing cun a sim. Thuneihnak latu ralhrang council pawl cun ramleng kan ih hnaṭuan theinak cu a dotdot ih an phih vivo vekin ralhrang hnaṭuan thei cin tualsung mino pawl cu ramleng suah theinak sangka an kharsak ih ramleng hnaṭuan ngah theinak ding hrangih cangvaihnak tuahtu agency pawl khal ramleng ih hnaṭuan thlah theinak an bikhiahsak, tiah Yangon ih agency hnaṭuantu pakhat cun a sim. PDF in dan buartertu pawl ta ting 400 an laksak. Magway ramṭhen Pakokku peng sungah dan buarternak ih hnaṭuantu dik lo zet ih tangka hmangtu gambling pawl hnen ihsin a liamcia March ni 25 zanlam nai 3 tluk ah Kawlram tangka ting 400 tluk kan laksak ih dan buartertu minung 30 pawl khal kan kai ngah, tiah Pakokku District sung ih cangvaihnak tuahtu PDF lam cun March ni 26 ah an sim. Pakokku District sung ih cangvaihnak tuahtu PDF sungin ṭuanvo neitu a si ci cun National Unity Government, NUG, acozah pawl ih kilvennak hmunram sung ih khua pakhat ah hmunram um tualsung mipi kilhimtu ralkap le tualsung mipi pawl sungin ṭuanvo neitu hrekkhat pawl thawn phe a lektu le ar sualawknak a tuahtertu pawl kan va kai ih an hnen ihsin Kawlram tangka ting 400 kan laksak ih dan buartertu minung 30 le bike 50, mawtaw pakhat kan va kai ngah. Hi pawl hin nasa zetin sualnak an tuah. Kan hnen ih thuhla in simnak cu ni hnih a rei zo. Asinain kannih cun pehzom in zingzoinak kan tuah ih an umhar phen ih an tuahmi a si maw? Asilole dothlengnak kan sual caan a rei tikah khuasung ih um tualsung mipi pawl an umhar cet loin nuamcennak an tuahmi a si pei maw tiin zingzoinak kan tuah. Asinain kan hnenah theihternak cakuat pasarih a thleng. Cuih cakuat sungah cun dothlengnak sualtu PDF pawl ih hmanmi meithal, raldonak hrangih hman poimawhmi thilri pawl khal a thupte ih an zuar hnu ah tuvek ih cangvaihnak an tuahmi a si tiah an ngan tel. Kan zingzoinak sung khalah hivek ih cangvaihnak an tuahmi kan hmuh ngah ruangah tuvek ih kan va kaihmi pawl an si. A tlun ih dan buarternak thawn sual a tuahtu le neta ih tuvek ih an tuah nawn lonak dingah nasa zetin ralrinnak kan pe ih hivek tuah ding ih a cohlangtu khua, veng le khuasung ih hruaitu pawl cu zianghman puhmawhnak um loin kan kai ding ih a na thei bikin hremnak kan pe ding. Ralhrang Council pawl in Myaing le Pauk peng sungah nitin deuh rori in raldonak vanzam thawn bom an thlak rero lai ah tuvek ih nuam an tawlmi hi cu a cang thei lo rorimi a si. Cuih tlunah dothlengnak sualtu pawl ih hmanmi meithal le thilri dang pawl zuar in tuvek ih cangvainak an tuahmi kan zoh liam men lo ding. Miai le Paoh peng sungah cun ralhrang kawngsil pawl in tu le tu ti ding rori in raldonak vanzam thawn bom an thlak. Bom thlaknak sungah tualsung mipi nunnak liamtu le hriamhma ngahtu khal minung tampi an um. Tualsung mipi a burpipi um lo dingin ralrinnak kan pe zo ih peng tinkim ah relhnak ding khur lai ding khal in theihternak kan nei zo. Hi vek laklai ah nomcennak thawn dik lo zet ih tangka hmangtu le dan buartertu cu kan zoh liam men lo ding. An parah a na thei bik in hremnak kan pe ding a si. Gambling tuahnak hmun ih kan va luhcilh tikah tualsung mipi pawl thawn hmunram um ralthuam kai minung pali khal ralthuam thawn kan va kai ngah. Hmunram um ralthuam kai kan si ti men in tuvek ih cangvaihnak an tuahmi cu a dik lo tukmi a si. Hi ralthuam kai minung pali khal a na thei bik in hremnak kan pe ding a si, tiah Pakukku District sung ih cangvaihnak tuahtu PDF sungin ṭuanvo neitu a si cin a sim. Atu ni dan buartertu a va kai ngahtu pawl hi Pakukku District sung ih um dothlengnak sualtu ṭangkhawm mipi ralkap pawl ih an va kaihmi a si. Palestine mipi thawngtlun in Hamas an dokalh. Israel le Gaza hmunram ih um Hamas ralthuam kai karlak ih buainak le doawknak rapthlak zet ih a suah hnu ah a hmaisa bik dinhmun in Gaza tipi kulh ih saklam hmunram ah minung thawngtlun Palestine mi le sa pawl cun Hamas ralthuam kai dokalh in nasa tuk in duhphorhnak an tuah. Hamas ralthuam kai dokalh ih duhphorhnak tuahtu Palestine mi le sa minung thawngtlun pawl cun a liamcia March ni 25 ihsin thawk Gaza saklam hmunram sung ih um Beit Lahia khuapi ih lamzin parah Hamas ralthuam kai dokalh in duhphorhnak nasa tuk in an tuah ih doawknak cawl dingah le kahcolhnak tuah dingin an aw neih hmuahhmuah suah in an aupi, tiah duhphorhnak tuahtu sung ih tel an hotu pakhat cun AP thuthang ah a sim. Hmaituam in meithal kaitu Hamas ralthuam kai pawl cun duhphorhnak tuahtu Palestine mi le sa pawl cu an fehnak ding lamzin an khamsak ih mi burpipi um khawm lo dingah thu an pe, tiah BBC thuthang cun an tarlang. Social media pakhat ih an tarlangmi catlap pakhat ah cun March ni 26 sun khalah Gaza tipi kulh tluan ah Hamas ralthuam kai dokalh ih duhphorhnak tuahtu group paruk an um, tiah CNN thuthang cun an thusuahmi sungah an ngan tel. Hamas ralthuam kai dinpitu pawl cun dokalh ih duhphorhnak tuahtu pawl cu mi thinlung ṭha lo, thinlung dang nei, mi zuarthlaitu nan si tiah an dokalh. Hi thu ah anmah Hamas ralthuam kai pawl cun zianghman thusuahnak an tuah hrih lo. Israel le Hamas ralthuam kai karlak ih doawknak a rat suah hlanah Hamas dokalhtu Palestine mi a rat um nain a tam sawn pawl cun Hamas ralthuam kai pawl an ṭih tuk ruangah zianghman cangvaihnak a rat tuah ngam lo. Hamas ralthuam kai pawl cun Palestine mipi minung ting 20 tlun umnak Gaza khuapi cu a liamcia kum 2007 kum ah an rak uk bet thei. Neta kahcolhnak tuah bet dingin America ram pawl ih thusuahnak thar an tuahmi cu Hamas ralthuam kai pawl in an duh lo ti ih Israel ralkap pawl in an dokalh hnu ah a liamcia March ni 18 ihsin Gaza khuapi sungah Israel ralkap pawl in doawknak an fehpi thawk sal. Israel ralkap pawl in March ni 18 ihsin doawknak an thawh sal hnu ah Palestine mi le sa minung 500 tlun an thi ih minung tam zet in an umnak inn le lo an suahsan thluh. Israel le Hamas ralthuam kai karlak ih doawknak an rat thawh 2023 kum ihsin March ni 26 tiangah Palestine mipi minung 50,000 tlun an thi, tiah Gaza hmunram sung ih um hardamnak zungpi lam cun thusuahnak an tuah ih tui dinhmun ah Israel pawl ih lamzin an phihsak ruangah Gaza hmunram sungah ei in, in ding tithiang, sivai le petrol pawl khal a um tuk nawn lo, tiah Gaza hmunram sung ih um hardamnak zungpi pawl ih an simmi cu Reuter thuthang in an tarlang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.